deuxième trip. On est parti pour le Pays de Galles, on est chaud. Salut les gars, bienvenue sur cette nouvelle série d'épisodes, notre dernier trip au Pays de Galles, c'est parti. Pour ce trip, comme le précédent, on repart avec nos deux Honda Transat. Nous prenons le ferry chez nous à Dieppe, direction New-Haven. C'est pas ouf, mais ça va. Vraiment dégueulasse. Un goût. Ah. Oh ouais, c'est dégueulasse. C'est pas bon. Ah putain. Pourtant il en restait un. Oh ça doit être bon, il y en a plus qu'un. Garde-le en cas de recours ou si on est vraiment dans la merde. Qu'on a une jambe pétée puis on a rien à bouffer. Arrivé à New-Haven, on s'arrête manger un bout et on reprend la route direction le Pays de Galles. On va prendre que de la route pour arriver le plus tôt possible. Pour le pneu, avec 200 bornes, ça va. Franchement, ça va encore, je m'attendais à pire. Non. Je sais pas si ça va rentrer. Toi, ça a l'air mieux parti que moi quand Ah même. bon? Ouais. T'es parti comment toi? Moi, c'est un cône. J'ai fait un cône. On dirait un gros pétard. Carrément. Ouais, ça c'est con, tiens. Nous voulons fermer carrément. Ça c'est con. Le baiser. Carrément baiser. Ou alors on fait demi-tour par là-bas. Deuxième jour, on a dormi au bord d'un lac près de Bristol. On repart et là on s'aperçoit que la barrière où nous sommes rentrés hier est fermée ce matin. On arrive à se débrouiller pour sortir et cette fois c'est bel et bien reparti. On va prendre un petit bout de route pour reprendre le TET à Chepstow et enfin vraiment passer aux choses sérieuses. Allez c'est parti, première piste sur le TET, on va voir ce que ça donne.
Ah putain. Ah. Non mais elle est pas complètement à terre alors bike. Complètement. Complètement. C'est plein de terre. Carrément. On voit rien. C'est bon. Bien. Je vois qu'il y a un sabot. C'est trop marrant ça. Oh, le sabot du diable. From? Front. Front, okay. You follow me tat. Follow me tat. Yes. Is this on the tat? Is this the tat? Yes. Oh. Good. Ah oui putain, ah ouais. Oh putain, ça grimpe de ouf. Bon. Voilà le TET au Pays de Galles, c'est du chaud. Ça va donner un coup de main? C'est bien parce que moi j'aurais vu un angle, tu m'aurais pas aidé, je veux dire. Ça cale des pierres. Franchement c'est chaud. C'est chaud là. Bon, ça fait pas hyper longtemps qu'on est sur le TET et franchement, il y a un niveau de ouf. Les chemins sont super, il y a de la caillasse, c'est gras, c'est mouillé, on se marre bien. Bref, là on a aidé les gars à monter, maintenant c'est à nous de descendre. C'est bon. Oh, tu fais que ça que d'y aller. Ah, tu dis, si tu veux un coup de main, on va pas te niquer. Hein. Ah, ça va toucher. Hein. Faut qu'on arrive à passer ça, après c'est bon, mais ça va toucher. Là c'est mort, par là. Oh j'y vais. Oh j'y vais pas. Oh là là. Oh. Oh, il y a eu. Oh, ça a tapé sévère là. T'es en bas. T'es tombé. Ouais, t'es en bas quoi. Oh, oh putain. Wow. Oh. Putain.
Ouh. Wow. Comment c'est dur. Yeah bébé. Ah, je me suis fait mal en plus. Il y a le caillou de mort là. Ah. Ah putain, je me suis dit. Aïe. Ah, je me suis fait mal. Oh bâtard. 1, 2, 3. C'est bon. Dans la merde tout le temps. Ah, mort. Ah. Aïe, aïe. Allez, deux. Nickel. Le chemin d'enculé là. Wow. T'as vu les caillasses? Oh, y'a du haut, t'as raison. Ouais, complètement trop bien. Ah, ah, putain. Oh bah là je suis terrible. Tiens. Allez, posez. Bah oui. Oh.
T'as carrément cramé le bout de bois. T'as perdu ta tente. Ouais. Oh merde. Bien. Bon, ça c'est cool. En même temps, je suis parti en trombe. On roule sur le TET depuis ce matin et honnêtement pas déçu. Les chemins sont incroyables, les paysages sont incroyables, c'est technique, c'est dur, mais c'est tellement plaisant. Franchement, allez-y faire un tour là-bas les gars, ça vaut le détour.
attends, je suis mal mis, j'ai le pied. La protection. Ouais. C'est bon. Bon, on peut y aller. Wouhou, j'ai fait manger la garde. La protection du pot, enfin du collecteur, elle est secouée. On va la réparer, enfin on va faire ce qu'on peut. Et le sélecteur, il a plié.